Ai se soundtrack, no. Se on niin hea soundtrack, no. Andri. Sten. Kui väga sa naudid uut tuumi? Ma pole nii ammu saanud tunda ennast mehena. Siiralt nagu see on... Rind on nii karvane praegu. See on mitte ainult rind, vaid mul isegi on otsa ette karvatunud praegu, sest et see on nii, nii maskuliinne mäng. Ja see, mida see mäng teeb, ta teeb seda nii hästi. Kuigi mina nüüd praegu ei tee siin seda kõike väga hästi, aga jah, uus tuum. Eks siis Doom Eternal on räigelt lahe mäng. Otsene R 2016. Aasta Doomile, mis oli, kuidas ma ütlen, see remake, aga see oli uus algus sarjale. Jah, see täpselt pidi olema ju Doom 4. Jah. Ja nüüd meil on uus triloogia nii-öelda algamas. Ma eeldan, et siia tehakse veel üks vähemalt järgi. Jah, ma arvan, et seal väga ei ole teist võimalust. Mis selle mängu puhul on see, et ta nagu järjest enam on trollimäng. 2016 aasta Doom tutvustas mingisugused uusi väiksed lähenemisi, näiteks see, et sa pidid kogu aeg actionis sees olema läbi selle nende asjade. Siis nüüd siin on neid tunduvalt rohkem rakendatakse niisugused huvitavad mehaanikad, näiteks see, et sul on räigelt vähe kuule. Mis siis tegelikult tähendab seda, et sa pead kogu aeg relvi vahetama omal, sa pead kogu aeg liikumises olema ja väga suur roll mängib ka sellel, et kuidas sa täiendad omal neid relvi, mis sa sinna täpselt peale paned, kuidas sa mingisugustele vastastele lähened tagant poolt. Ja ühesõnaga me praegu oleme küll suhteliselt alguses. Kõik relv ei ole lahti. Sealt tuleb nii mõndagi head. Klassikaline super shotgun on muidugi kõige parem. Jah. Mulle see mängitavus jätkult meeldib. See on täpselt samamoodi 2016 Doom. Rabas mind jalust ja üllatas äärmiselt positiivselt just sellega, kuivõrd lõpus seda mängida oli. Ja siis kui just need tulistamissektsioonid siin ei ole nagu midagi muutunud. Mõned kriitika nooled mul on muidugi. Mida ma väljendasin juba podcastis esialguga. Aga põhimõtteliselt mulle nagu kõige rohkem ei meeldi need kõrvalised elementid, just need erinevad arengupuud ja see laskemoona vähesus. Mul oli üks olukord, kus... Kõik kuulid otsa või? Jah, mul oli ka üks olukord, kus mul said nagu ühel alal kuulid otsa ja mul ei olnud nagu võimalust neid juurde saada. Okei. Ja siis ma sain surma ja siis ma tegin selle seksiooni läbi. Aga nagu see jättis mu kuidagi sellises täbärasse olukord, et mitte kuskil nagu kuule ei olnud. Nagu neid ei tekkinud juurde ka. Ja tüüpe nagu väga maha ja võtta ei saa rusikatega sellepärast, et neid on seal 20. Ja keegi nagu väga ei lase sul hingata. Jah, siin on nagu võrreldes 2016. Aasta Doomiga, kus tegelikult nagu ma kuulsin, et mõned inimesed tegid seda maha läbi selle, et seal oli neid vastased nii vähe. Siis siin on nagu kõik, kes selle lause ütlesid tollel ajal, võtku nüüd sõnad tagasi, sest et... Jah, see oli nüüd PC viga. See on see platformi eksklusiiv. Jah. Et vastaseid on siin jõhkralt palju ja kohati isegi on neid nii palju, et jätab mulle nagu mängiks Serious Sammi. Nii, aga nüüd mul low on ammo väh, aga siit me ei saa kuskilt oma lämmat juurde ka. Ega siin tõesti ei ole nagu muud varianti kui et edasi rühkida. Vaata, okei. Mõtlesin, mis nüüd juhtus. Need nii-öelda lõpukillid on jätkult ägedad. Jah. See on positiivne, et sa vaatad, ma ei tea, mingi kaua see mäng kestab, mingi 16 tundi äkki on või siukest. Sa vaatad neid niivõrd pikalt, aga ikka ei suuda tegelikult lõpuni ära tüdineda.
ta nagu ei jää kordusesse, jah? Või nagu selles mõttes, et nad on, okei, okay, nad kordavad neid, aga seal ei ole kordagi sellist tunnet, et ma nüüd kordan seda või et see on üks tüüto. Ja see on piisavalt variatsioone. See on iga vaenlase peal on mingi sellist mitu erinevat viisi. Nüüd sõltud vist natukene sellest nurgast ka ja vähemalt ma eeldan. Muusika on jõhkult, jah? Kus ma ei mea peal? Oota. See on hea küsimus, kui ma mind mäletaks. See oli õige koht. Karl Macker. Loo mõttes on ta siis jah otsane järg 2016 aasta mängule. Sina oled seda natuke rohkemist mänginud, jah? Ma ei ole väga loole tegelikult keskendunud. Ma tean, et see leiab aset paar aastat peale eelmise osa lõppu ja siis põrguväed on maa vallutanud osaliselt ja mingid inimesed seal võitlevad sellele vastu vist rõhksõnal vist sellepärast, et ma olen ainult keskendunud tulistamisele selle kui keegi räägi midagi, siis ma tõenäoliselt tavaliselt lihtsalt ei keskendu sellele ja sest ega 2016 aasta Doom oli ka ju tolla aasta kõige parem loopõhine mäng ja, seal oli muidugi tunduvalt vähem seda kui noh, nagu selle alguse järgi mõõta ehk siis sa pead siin neid preestreid tapma ja neid vist oli palju neli kokku või? Vist oli neli siin on üks neist Miks sa nagu kohe ära ei tapa neid? Tahab kuulata lugu. Aga jah, kogu see tegelaste disain ja selle mängu puhul mulle natukene käib närvidele menüüde siuke retrolik välja nägemine. Et ta natuke nagu liiga siuke rõhutab oma minevikule, aga samas nagu mängu mängides ma ei tunneta seda. Kaan Makür. Temaga on siis viimane võitlus, ma eeldan. Tundub asjuke viimase võitluse tüüp. Tal on jõhkralt palju sellist valget turvist ühe teemoni kohta. Äkki on mingi langenud ingel. Nagu ka saatan pidi olema, on jah. Oi näe, läbi sai. Hell on Earth. See siis näitab siin, mis ma teinud olen. Event XP gain zero. No võt, oleks pidanud rohkem üritama. Jah. Fortress of Doom, see on nagu sõike veider lisandus siia sellesse mängu. Et sul on mingi hub world, kus sa pead või noh, otseselt ei pea ringi käima. Aga seal on lihtsalt mingi siuke tühi maa avastamiseks. See on siis midagi Borderlands kolmelikku, jah? Jah, ainult et sul ei ole ühtegi tegelast, kellega interakteeruda. Ja väga midagi teha. Exultia. Jah, võt, see on lihtsalt selleks, et sa saaksid mingid uusi juppe. No jah. Ja see on ka võits juke, ma ei tea, kuidagi veider, need tutorialid. Nagu mingis on arvutimänge. Jaa, need võtavad nagu siuke, nad võtavad veits välja sellest elementist. Ma arvan, et see ongi nagu kogu see Fortressi teema ka, et kuidagi sobi sinna. No nii, lähme nüüd näitame veel natuke mängu. Sentinel Crystal. Aga ja siin on nüüd kogu siis rollimängu teema. Jah. Loeme kõik läbi ainu. Nii. Keskenduks kuulidele. Väike keskendumismoment. Jah, ma proovin süveneda asjasse. Aga ma võtan... See on okei. Võtan selle. Ma vist väga nagu seal kõige keskendunud, millest võtsin esimesed asjad, mis mulle silme ei.
Jah, nii. Ma olen valmis, ma olen alati valmis. Läheme. Mm-hmm. No. Ta pidi ära laadima. Mm-hmm. Auke on valmis veel. Mm-hmm. Aga siin nagu kohati tundub, et need lisad on nagu liiga palju, kogu see platformer kohad ja kõik siuksed asjad. Ah, ja platformine ka. Aga samas ta nagu, ta on ikkagi räigelt terviklik mäng. Mm-hmm. Ja no, siin on tunda seda, et nad proovisid teadlikult teha paremaks. Seal paremal pool on see sein. Anja. See on nagu selline asi, mis otseselt ei juurde ei anna sulle midagi mängule. See... see platformimine. Mm. Need on nagu sellist elementi, mis tunduvad, et oh, et me peame enda mängu veelgi suuremaks tegema ja veelgi mitmekülgsemaks, et mis me siia lisame. Paneme platformimise ja paneme, ma ei tea, mingit muud jura. Mingi hub-worldi. Mm. Siin me oleme nagu päris mäng. Et igat mängu tagult... Iga mängu olemis ei peagi nagu midagi juurde, lisab minu mõttes Doom 2016 töötas väga hästi nii nagu tuli. Ilma siukeste tarbetute lisadeta võibolla. Jah, selles mõttes, et Doom 2016 oli räigelt puhas. Mm-hmm. Siin on nagu, ta on... Siin on hästi palju siukest kõrvalist müra. Mis on nagu siuke normaalne, et ta ei ole halb müra, aga... Wow. Aga see ei ole... See on kasutumira. Ei keskendunud praegu üldse. Hurt me plenty. Mii glow stickid. Ta on reivia. Aga jah, ikkagi nagu kui tahandada see mäng nagu lihtsalt sellise puhta gameplay peale. See, mida ma praegu teen, see on lihtsalt nirr. Jah. Räigelt lahe. See on tõesti väga hea. Opa. Jaa. No. Nii. Opa. Ossa juudas. Küll nüüd lendas kilpi vennast. See on seal nurga, see on saladus selle taga. Kus saladus? See must, see. Oi, blä. See vend ka õige. Need vennad esimeses osas tundusid nagu tunduvalt hirmsamad, kui nad teises on. Miski pärast. Esimeses nad olid nagu... See. Jeebori! Tüütud natukene, eriti vaata need koerad, kes seal nähtamatuks muutusid. Mm. Et need olid siuks nagu... No, mis sa kutsu? Selline Thanose kinnas. Once charged. Nii, mis ma siis sellega nüüd teha saan? Lihtsalt sa annad, ei, sa annad nagu kõigile kaugelt molli. Mitte nii kaugelt, aga... Ai, sa pead vist täis laadma. Ai, kes nüüd? Nüüd. Eega. Ei, lihtsalt meil läheb... Jep, see. Okei. Okay. See on meider süsteem. Mhm. Võimalt ei oota. Kõik läksid. Kõik lihtsalt lännu. Siin nagu mingid siuksed asjad viivad nagu kogu sellest ikka nii räigelt välja, noh. Mm. No mis ma siin nüüd nagu... See tempo on veits off, jah. Miks see vajalik on? See on valate hea asi. Siin on mingid kõrvalised mingid missioonid ka ju. Mingid noh, kus spoonitakse sulle mingid vastaseid ja sa pead mingid teatud aja jooksul need alistama. No see oli 2016 ka. Mm.
seal oli kuidagi teistsugune, seal oli viisid su mingise teise ruumi. Aga siin pannakse kuidagi samasse levelisse, minu mõnest. Okei. Okay. Mis tundub peide. But you know. Ai. See kõik ikka näeb nii lahe väljana. Siin siit nüüd. Selles Fortress of Doomis, eks selles kõige Hardworldis, on Doomguy tuba. Seal on kolm gitarri, kolm elektrikitarri seina peal. Kõik on sellised mingi kirve kujuga ja mingi siuksed. No. See on nii metal. Tõeli see mäng on nii metal lihtsalt. Jontronil on üks hea klipp, kus ta ütleb, mis it's fucking metal as fuck, dude! See sobib seda mängu ise loomustama. Päris hästi. Rebuild the celestial locator. No nii. Keegi veel, ai, need on lihtsalt need seinad, mis mässavad seal. Ja minek. No plahvata nüüd. No nii. Hells yes. See on nüüd siuke multikalik. Nagu multika tegelased sõivad dünamiid ära, siis teeb kõhus plahvatus. No. Ka see on nii lõbus ikka nagu. No kes sa oled? Spider. No nii. Opa. No. Ja siin on see teema, et sa pead tabama vastaste nörki kohti. Või noh, see teeb su elu lihtsamaks, kui sa elimineerid nende relvad. No jah. Weapon point. Ja siis välja jälle viskab välja nagu. Hei, siin on väike tutorial, kas sa tahaksid sellega tutvuda, äkki sooviksid isegi proovida. Jah. Pane siia. Ühesõnaga siuk on tuum. See on, need on umbes nagu vaata Spotify tasuta versiooni reklaamid. Ja täpselt. Kuulad mussi, siis tuleb. Oh, hei! Kas sa tahad äkki Spotify eest raha maksta? Jah. Tuumil on sama tunne, sest praegu ma oleks jumala nagu siuke adrekas hakkab üles, tuleme juba tunne nälle taaskord ennast mehena ja siis, et aga nüüd loe seda väikest teksti juppi. Aga selline tuum, jah, Doom Eternal 2020. See on hea mäng. See on tegelikult hea mäng. Näeme järgi video, tšau. Fucking middles, fuck.